Nyuma ya kuuragwa ntuku kathumba, nandi mwiri jwa Peris Mugera ni jwonekanite ndene ya nyomba ya gwika miiri ya Kirugo ya kauntine ya Kirinyaga. Mututigi uria wari muriti ngugi obisine ya Mututigi Gitari Mbiuki, uria wacwaga giti kia ugavana kauntine ya Tharaka Nithi, aririkana kuuragwa ntuku kathumba, aria achore na antu banja bethiritwe bakimucwa. Mwiri jwa Peris juririkana gutirimwa jutei Makutano Sagana, untu bwikiri kirore ni munene wa borithi ntere iu. Samuel Gaishima na ripoti iji ya kieba. Nyuma ya antu ba mucii amwe na achore ba Peris Mugera kurumania magego gwa ntuku kenda ira aigitwe aurite, imunthi ndeto ira itukinyirite no gwata ira baraigitwe bakiromba itikaumire, ara mwiri wake withiritwe mochari ya cibitari ya Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga. Ugu inyuma ya mbicha gutamba mutandaoni ira yaringirwe Njumaa ya tariki 1 mweri uju, auragiritwe ntere cia Makutano ma Sagana barabarani ya kwerekera Nairobi. Kamishna wa kaunti ya Tharaka Nithi Wesley Koech na kujirite ndeto cia kuonekana kwa mwiri wake. Asubuhi ya leo tukapata picha ambayo ilikuwa inazunguka katika social media kuashiria kwamba ulikuwa mwili wake ambao ulipatikana kule Kerugoya, na ningependa kuconfirm kwamba tulituma officers kutoka DCI na familia ambayo wamekwenda Kerugoya. Family imeconfirm kwamba ile mwili ambayo ilipatikana ni ya mwendazake Peris. Koech natheretie ati Peris auragirwe kiumia kithiru kuringana na ripoti ya borichi ba kaunti ya Kirinyaga, indi i mwiri wake utari ukumenyekana nwa kuuma naku. Na familia waliripoti mtu ambaye amepotea siku ya tarehe 4 mwezi wa 3, na kisha tukaanza uchunguzi, na kufikia siku ya leo ndio hii taarifa ikapatikana, lakini maafisa wa upelelezi kutoka, ama maafisa wa polisi kutoka Kerugoya walikuwa wameripoti tarehe 1 kwamba kuna mwili ambao ulipatikana kule Sagana Highway, Sagana Kirinyaga Highway, ambayo ni ya mtu ambaye hakuwa amejulikana. Ni shuku kwamba labda aliuawa kati ya tarehe 29 na tarehe 1 asubuhi mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024. Indi ariuga abisa ba uchunkuni ibambiritie gutuiria kenda bamenya bara bamuragite. Maafisa wetu wa upelelezi wa jinai wakishirikiana na familia wataendeleza uchunguzi. So kwa sasa hivi hatuwezi kusema kwamba ni nini ambamo chanzo cha kifo chake. Kwa hivyo tunapenda kuomba familia na wakaazi wa Chuka wawe watulivu ili tuweze kuendelea na uchunguzi na kuweza kubaini hasa kilichosababisha kifo chake. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.